Salom hubanta haganupan, selamat malam. Pungkah hita ma partonggoan keluarga i lingkungan sada, sonai age i lingkungan dua. Sementara hening sejenak lobei hita. Amen. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Pitah mangkawah bani Naibata tumang do mambahen marhasonangan tonduyhu, humbani doroh haluahonku. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata parholong ni atei banggal, tarima kasih pakon puji-pujian ma sombahkononnami Bamu, halani holong-Mu na tarsulur in, iain Ham do hanami jolma pardosa, gabe anak-Mu ibagas Jesus Kristus Tuhannami. Tonduy-Mu na pansing in ma mangajari janah manogu-nogu hanami, laho manaksihon goluh na sintong, manombah Ham marhitei Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Pasirsir hita ma dodingta Haleluya nomor 303, ayat 1 pakon ayat 2. Tangar hita ma hata ni Naibata na tarsurat bani Johannes bindu 13 ayat 31 das hubani ayat 35. Sebahagian humbani perikop Titah na Baru pasal na marsihaholongan. Jadi dob laho Ia hu darat, ihatahon Jesus ma: Sipasangapon ma nuan Anak ni jolma in, anjaha Naibata marsangap marhiteihonsi. Anggo marsangap Naibata marhiteihonsi, pasangapon ni Naibata ma Ia ibagas dirini, anjaha barah ma Ia pasangaponni. Hanima anak-anakku, tongkin nari mando Ahu rap pakon hanima. Pindahan nima ma Ahu, songon na dob huhatahon bani halak Jahudi, sonai do hatahononku bennima. Seng tarbahen hanima roh hubani siparayakonkai. Titah na baru do hubere bennima, ai ma, ase marsihaholongan hanima samah hanima. Songon holong ni uhurhu bennima, sonai ma marsihaholongan hanima. Hunjon ma botohon ni ganup halak susianku hanima, anggo marsihaholongan hanima. Amen. Martuah do na manangar hata ni Naibata, anjaha na marimbagaskonsi. Amen. Manangar ambilan hita, Ase pasirsir hita ma dodingta Haleluya nomor 340, ayat 1 pakon ayat 2. Bapanami na i surga, mangelek hanami hu Bamu, ase ajari Ham hanami untuk menyelaraskan perkataan dan perbuatan yang seiring dengan kehendak. Ai ma sura-suranami marhiteihon ni hataMu, untuk boleh saling peduli, untuk boleh saling mansarihon di antara sesama hanami. Songon Ham na mambobai bangsaMu na ijia, sonai ma homa ni hanami mangelek, ase bobaon Ham hanami i tongah-tongah ni kehidupannami. Ai ma ulinnami na manjalohon Ham marhitei hataMu, ase pasu-pasu Ham haganupan hanami i rumah on, sonai age keluarganami na daoh na lamboi manjalo Ham marhiteihon ni partonggoannami, tapi TonduyMu na pansing ma homa manramotkon ronsi marmudu-mudu sidea. Ibagas Jesus, tangihon Ham ma tonggo elek-eleknami. Amen. Syalom ma hubanta hita haganupan, bapa, inang, na maposo, terkhusus anak-anak kami sekolah minggu. Syalom anak-anak kami semua. Horas. Dear hata ni Tuhan na ondos hubanta bani partonggoanta saborngin on, ai ma na humbani buku 3 Musa 19, mamungkah humbani ayat 9, iujungi bani ayat 18. Dear, ase basa hita ma secara bersama-sama dalam bentuk responsoria. Ungkah hita. Anggo ipariamai hanima ladangnima, ulang ma bois ipariama hanima jumanima das hu duruni, anjaha ulang be ituriangi hanima panabiannima. Anjaha pohon anggurnima pe, ulang ma bois-bois ibuat hanima. Anjaha ulang ma tantang hanima pohon anggurnima. Paturut hanima ma ai bani halak na miskin, ampa bani halak panginsolat. Ahu do Jahowa Naibatanima. Seng bulih hanima manangko, barang marladung, barang marsioto-oto. Seng bulih hanima mamijahon na sasongon marhitei goranku, gabe utang ibahen hanima marhitei ai goran ni Naibatanima. Ai Ahu do Jahowa. Seng bulih odoh-odohonmu barang rampokanmu hasomanmu. Upah ni halak siparombo, seng bulih tahan-tahanonmu ronsi patarni. Seng bulih uraanmu halak na nengel, anjaha seng bulih nangkononmu parjombaan i lobei ni halak na mapitung. Tapi maningon habiaranmu do Naibatamu, ai Ahu do Jahowa. Seng bulih papeolonnima uhum i paruhuman, seng bulih martonggor jumbah halak na masombuh i doruni, ia halak na sangap iapiti, maningon pintor do panguhumanmu bani hasomanmu. Seng bulih ho padukas-dukasi i tongah-tongah ni bangsamu, anjaha seng bulih ho jongjong marsaksi dompak roh hasomanmu, ai Ahu do Jahowa. Seng bulih ho mardomdom bani hasomanmu ibagas uhurmu, maningon pasingatonmu do hasomanmu, ase ulang mardosa ho halani ia. Seng bulih balashononmu na jahat, barang mardomdom ho bani anak ni hasomanmu sabangsa. Tapi maningon haholonganmu do hasomanmu, jolma doskon dirimu, ai Ahu do Jahowa. Amen. Amen. Sonai ma dasni, tarima kasih ma hubanta haganupan. Hita haganup na hinarga ni Tuhanta Jesus. Piga-piga taon na lewat, idingat kita do kisah yang bernama Olivia Marbun yang korban bom di gereja na i Samarinda. Ketika terjadi peristiwa itu, ada banyak tanggapan. Namanya tanggapan, ada yang positif dan ada yang negatif. Banyak orang mengatakan bahwa benar-benar tidak manusiawi. Bahkan ada juga yang mengatakan bahwa ini adalah isu pengalihan politik. Coba bayangkon kita anggo niombahta ma domma na gabe sonai, dan itu dikatakan lagi menjadi isu politik, menjadi sangat sakit. Tapi Bapa Inang, panditani bani panorang ai, ai ma Pandita Elhun Rumahorbo, dia mengejar dan sampai ditangkap polisi, dia permisi kepada Kapolres. Dia rindu menjamah tangannya dan menjamah kepalanya. Halani nini Pandita Rumahorbo, kepalanya pasti panas, dia sedang ketakutan, dan saya yakin dia tidak tahu apa yang dia perbuat. Kalau nurani manusianya yang berbicara, tentu dia tidak pasti melakukan hal-hal yang seperti itu. Maka dia benar-benar mendoakan, bahkan kalau boleh dikatakan, ya, namanya mendoakan berarti ada pengampunan. Secara manusiawi barangkali hubani hita Bapa Inang itu adalah sangat-sangat bahkan terlalu berat. Karena ada banyak korban. Bahkan anggo Pandita Rumahorbo sampai tumik sipatuni pe mistak. Tapi sesungguhnya itu adalah menjadi, kalau boleh kita katakan, pondasi kehidupan umat Tuhan. Selaras perkataan dengan perbuatan. Perbuatan untuk mengasihi bukan hanya untuk dibicarakan. Perbuatan mangkaholongi lang hanya sekedar berteori, tapi perbuatan mangkaholongi juga diwujudnyatakan. Maka secara tidak langsung hubani hita ganupan Bapa Inang, buku 3 Musa ataupun Imamat, ada banyak proses yang namanya pengajaran petunjuk-petunjuk yang menyangkut tentang etika kehidupan. Bagaimana sebagai umat percaya punya etika terhadap sesama, sesama sebagai orang percaya, bahkan di luar daripada orang percaya, dan bagaimana juga hubungan kita dengan Tuhan. Semua ada aturannya. Janah terkhusus marhiteihon ni ambilanta on, kita diajarkan bagaimana kita harus membina relasi. Na igoran nongkan ai, ai ma, ada dua kategori, orang yang miskin dan orang panginsolat, halak dagang, orang yang sedang merantau. Yang mereka ini pada kenyataannya adalah tidak ada tanahnya, tidak ada mata pencahariannya, sehingga mereka sudah diaturkan bagaimana mereka untuk memperoleh dan mencukupi segala sesuatu di dalam kehidupan ini. Halani ai hubani hita haganupan Bapa Inang, karena Israel itu juga sangat erat dengan dunia pertanian agrikultural, maka ai ma na ibaen songon na isobut bani ambilanta on, bahwa diaturkan bagaimana seharusnya di dalam sistem pertaniannya. Kalau mereka panen, tidak boleh memanen sampai habis gandumnya. Kalau mereka panen, anggo dong turiang-turiang. Nah, turiang-turiang itu adalah yang jatuh pada waktu panen. Kalau sawit itulah yang disebut dengan brondolan. Tidak boleh juga diambil. Itu adalah hak orang-orang miskin pakon halak-halak dagang na manginsolat nongkan ai. Itu diaturkan karena apa? Pada waktu itu adalah sangat banyak yang miskin, yang bukan dari bangsa Israel saja, tapi na isobut bani ambilan on sebenarnya bahwa mereka itu juga adalah ciptaan Tuhan, sehingga kita juga sama-sama punya mata dan punya hati untuk peduli dengan mereka. Nah, on ma na isobut sebenarnya bahwa memperlakukan sesama sebagai orang bermartabat, karena kita juga sudah diperlakukan Tuhan sebagai umat yang bermartabat. Dan jelas kalau bangsa Israel ini adalah menjadi suatu bentuk dan persiapan untuk memasuki tanah Kanaan yang penuh susu dan madu. Nah, dob konsi ai hubani hita haganupan Bapa Inang, ketika mereka diingatkan bahwa mereka adalah bangsa yang bermartabat, maka interaksi ini harus dipertegas dan diperjelas bahwa anggo ibasa hita nongkan ai, setiap akhir-akhir kalimat dinyatakan bahwa Ahu do Jahowa Naibatamu, na mangkatahon bahwa semua perbuatan itu pasti dilihat, semua perbuatan na binahenta ai pasti ada di dalam koridor holong ronsi kuasa na humbani Naibata. Akulah Tuhan ini adalah mau mengingatkan bahwa yang kita lakukan itu adalah sesuai dengan perintah yang bersumber daripada Tuhan. Halani ai marhiteihon ni ambilanta on bahwa kita temukan yang namanya pondasi kehidupan sebagai gaya umat Kristiani. Maka minimal di dalam gaya kehidupan kekristenan disebut dengan tiga poin. Yang pertama, dia disebut bahwa harus mampu berbelas kasihan dengan sifat kepedulian. Sifat berbelas kasihan dengan kepedulian bahwa songon isobut hita nongkan ai, orang-orang miskin karena dia miskin karena memang tidak ada tanahnya. Orang-orang panginsolat memang karena dia adalah anak rantau, dan di zaman Israel itu tidak diperbolehkan yang namanya ada pengemis atau minta-minta. Sama sekali tidak ada. Jadi sampai sekarang juga ke Israel juga tidak ada yang minta-minta. Kalau di Mesir ada. Kalau di Mesir, ya kita mau foto juga, ya katakan di piramid, dia nanti datang foto sama kita, dia pikir kita bayar, maka dia, ya habis foto dia katakan 10 dollar, 10 dolar katanya begitu. Nah, tapi ini mengingatkan bahwa kita harus berbelas kasihan dan peduli. Karena apa? Kepedulian tentang kehidupan kita itulah yang diberikan dan diberkati Tuhan. Nah, ketika mereka sampai ke tanah Kanaan ini yang mau diingatkan bahwa tanah itu sesungguhnya adalah curahan yang diberikan oleh Tuhan, mau mengingatkan bahwa hak Tuhanlah yang sebenarnya yang kita kelola. Jadi dengan bahasa sederhana, bahwa segala sesuatu yang ada di dalam kehidupan kita itu adalah titipan yang dianugerahkan Tuhan. Maka berbelas kasihan dengan sifat kepedulian, kita juga dikatakan dan diingatkan untuk boleh secara selektif. Jadi selektifnya adalah bukan hanya memberikan dengan begitu saja, tapi kita juga mengajarkan supaya mereka juga boleh berkarya, boleh bekerja. Jadi anggo juma ibuat turiang-turiang yang jatuh, tidak boleh. Itu adalah hak mereka. Nah, persoalan adalah bagi kita, Ya, mungkin sebagian kita na marjuma, sebagian kita hu juma hu kantor. Nah, nggak ada lagi turiang-turiangnya barangkali. Nah, ada saja tetap. Nah, selain ada yang seleri yang sudah ditetapkan, ada saja yang lain-lain. Dan itu mengingatkan, kalau boleh kita katakan, berbelas kasihan. Kalau boleh kita katakan dengan bahasa yang lebih tajam, isi ni dompetta ai haganupan, lang boi hape untuk hubanta tumang. Nah, itulah yang kita persiapkan menjadi galangan, itulah yang kita persiapkan menjadi, ya, yang namanya juga untuk dana-dana sosial di antara persekutuan dan komunitas kita. Na paduahon, harus dan dilakukan yang namanya sifat kejujuran. Lang boi adong sifat kecurangan, dan ini adalah larangan, maka tidak diperbolehkan untuk mencuri. Jadi memang benar, Bapak Inang, kenapa banyak mencuri di negara kita? Karena memang dia tidak makan. Saya terinspirasi dengan Bapak Wakil Parhanggar kita ketika kami singgah di kebun mau ke Sampit, katanya beras anak buahnya hilang. Maka bapak itu bilang, "Ya udahlah, ya mungkin dia nggak makan, daripada nggak makan dia, udah nanti saya ganti." Bahasa Simalungun, marot pe ujung ni piso, marotan do niat ni boltok. Tajam pun itu yang namanya pisau adalah lebih tajam yang namanya perut yang lapar. Maka anggo isobut, tapi bukan persoalan perut yang lapar, tapi kalau juga tidak ada kejujuran, Tuhan juga tidak menginginkan. Kita boleh lihat di dalam 11 ayat 12. Seng bulih hanima manangko, kamu tidak boleh mencuri, barang marladung, barang marsiototoan. Tidak boleh mencuri, bahkan untuk boleh membohongi demi sesuatu untuk kebutuhan dirinya. Maka ini mengingatkan adalah bahwa solusi yang terbaik adalah memberikan dia kesempatan untuk berkarya. Jadi istilah orang Jerman mengatakan, jika seseorang mau makan ikan, jangan kasih dia ikan, tapi berikanlah dia pancing, berikan dia sarana untuk boleh mencukupi kebutuhan dia. Dan yang ketiga, bahwa melalui pengajaran na ibere marhiteihon ambilanta on, sangat luar biasa juga. Berikanlah penghargaan bagi yang tepat untuk dihargai. Penghargaan dalam arti ini adalah mau mengatakan tindakan yang terpuji. Pardiatei hita 13 pakon 14. Seng bulih odoh-odohonmu atap rampokonmu hasoman. Upah ni siparombou seng bulih tahan-tahanonmu. Upah ni siparombou. Orang yang bekerja, siparombou itu adalah orang yang gajian. Maka hak dia itu harus kita berikan. Jadi sarupa songon kita, kalau ada hak-hak kita na lang ijalo hita, mungkin kita akan demo. Maka Tuhan juga mau mengatakan ini adalah hargailah dia sesuai dengan hasil karyanya. Hargailah dia dengan apa adanya. Mase ketika kita tidak menghargai, berarti kembali, anggo lang mangan be ia, kembali lagilah tadi unsur kejahatan. Maka benar kata seperti Bang Napi, bahwa kejahatan itu bukan karena niat, tapi karena ada kesempatan. Tapi ipaingat marhiteihon ambilanta on bahwa bukan kesempatan itu yang mau diingatkan, tapi kejujuran itulah yang mau dikembangkan. Maka yang mau diingatkan adalah menghargai orang lain itu juga sangat mulia, menghargai orang lain itu juga sangat luar biasa. Artinya, dengan penghargaan orang lain, kita juga menghargai Tuhan yang kita muliakan. Artinya, haganupan hubani hita, Bapak Inang, bahwa karakteristik yang seperti itu bukan hanya diingatkan bagi orang percaya, tapi juga sudah dilakukan oleh Tuhan kita Yesus. Perlakuan yang seperti itu bukan hanya dilakukan, tapi dia sampai rela dengan titik garis terakhir sampai kepada salib. Artinya, keteladanannya, perbuatannya itu yang kita teladani. Dan itu juga yang mau kita kembangkan. Artini, proses untuk pembentukan karakter i tongah-tongah ni halak na porsaya, kita tetap mengacu kepada nama yang namanya salib, maka dengan saliblah kita dipermuliakan semua. Ase malas ma uhurta, Bapa Inang, halani sipasingat na binere ni Tuhan hubanta, bahwa berbagi, menghargai itu sangat luar biasa. Halani domma parlobei Tuhan menghargai, domma parlobei homa ni Tuhan laho pasirsirkon haganup na porlu hubanta. Amin. Martonggo hita. Malas uhurnami bani singat-singatmu. Buei do tongon pasu-pasumu na jinalonami songon bangsa Israel na ijia. Isungkupkon Ham do haganupan haporluon ni pardagingon, partonduyon, ibere Ham do homa parhiouon homa hubani sidea. Sonai do homa ni hanami, haganupan do isungkupi Ham sagala kebutuhannami. Tapi malas uhurnami bani singat-singatmu, ase sirsir hanami untuk menghargai hasomannami, marhiteihon ni pasu-pasu-Muna jinalonami. Ase patotap Ham ma tongon haganup hanami on Tuhan, bahwa Ham do bona na sumber ni pasu-pasu na manongtong i tongah-tongah ni kehidupannami. Pasu-pasu Ham haganupan keluarga demi keluarga, pribadi lepas pribadi. Sonai homa hubani haganupan sura-suranami, pasu-pasu Ham hanami, ase margogoh hanami pasautkon in. Sura-sura i tongah-tongah ni keluarga mungkin adong tantangan, mungkin adong kemelut, tapi biarlah marhiteihon ni semangat na bayu na humbamu, jumpahan gogoh na mardapot-dapot hanami. Pasu-pasu Ham homa niombahnami, na mungkin harus beradaptasi torus bani masa pandemi on, karena mereka juga masih belajar daring. Sonai homa niombahnami na daoh, na marsikolah, na marhorja, kawahkon Ham sidea i tongah-tongah ni perjuangan masa depan yang terindah on. Porsaya do hanami, masa depan ni niombahnami adalah masa yang terindah domu hubani harosuhmu. Marondos homa hanami Tuhan hubani orang tuanami, na ibagas perawatan ope das hubani panorang on, Bapa Samas J.P. Damanik, Bapa Sintua J. Sinaga, Ompung Samuel, Ompung Jonara boru. Marpanatap Ham, walaupun mereka di dalam bentuk perawatan, tapi anggo pasu-pasumu sungkup do marhiteihon ni keluarga, orang-orang dekat, ase Ham ma tongtong homa na manapihon tanganmu pargogoh na so tarimbang in, mampargogohi sidea. Ronsi bani haganupan horja, program na domma ipingkiri kuriamu, Ham ma na mangurupi hanami, ase boi haganupan tarhorjahon hanami domu hubani harosuhmu. Tarpuji Ham Tuhan, balosi Ham hanami domu hubani harosuhmu. Amen. Pasirsir hita ma use dodingta, Haleluya nomor 448, janah irik ma homa mardalan galangan. nasida mamondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata panompa janah harohan ni haganup. Tarima kasih ma bani panumpakion-Mu hubannami das hubani panorang on. Sonari patupa hanami do galangan nami hu Bamu, na gabe hataridahan ni tarima kasih nami Bamu. Sai jalo anjaha pasu-pasu Ham ma galangan nami on, laho pararatkon harajaon-Mu i dunia on. Sai paingat Ham ma hanami bani tanggung jawab nami, tarlobih i kuria-Mu, na gabe hasaksian ni haporsayaon nami hu Bamu. Ibagas goran ni Anak-Mu Jesus Kristus Tuhan nami, jalo Ham ma galangan ampa tonggo nami on. Amen. Riap ma hita martonggo marhiteihon ni tonggo na niajarhon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goran-Mu, sai roh ma harajaon-Mu, sai saud ma rosuh ni uhur-Mu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa humbani hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangago, ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Jalo nasiam ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Idop ni uhur ni Tuhan Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma na mangkasomani nasiam haganupan. Amen. Horas ma hubanta. Selamat memasuki Minggu Papituhon dohot Trinitatis. Horas ma hubanta haganupan.